Kedamtang There niphai 31 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency Dalamara Police Station keparlo lakha 2 Dalamara arat atum pen Hun Phangcho aphan kachoro kepajirpon. Lasonsi Hun Phangcho aphan lakha 2 Dalamara ahavar Dalamara town areas keparlo Koso Rongpi arong kacheleng atovar Hun Phangcho pen kilometer ebeng an Arlong Sangti thokpi pen tovar kaselampi pen ajok hadak kedo arat atum pen akero pajirpon. Hun Phangcho alangli inut rat asai klembangphu lapen rat chari asong along sitame inut kejalin abang binong apotsi isi rat atum ning kachethe parpik lasonsi non apor tovar kedam kevang vecheng apor ahut lapen keso ke-un-e ahut kesung thektik angbong pen akerap kachohangpon lapen ke local Dalamara leaders Hun Phangcho alangli methang akhi adat chepadamsi kilometer ebeng an adak tovar selampiponbomlo. Lapen ajok local Dalamara arat atum pen Hun Phangcho lapu-an akesung ahut kerapdun thek apot lakha 2 Dalamara arat ning arong parpiklo puta havar arat atum pen choro parpiklo puta ningjepon rinti. Lo, nangli nangkarju, ahokpet abangke non ruling party ke BJP si dobomlo. BJP pen kachotoidun a-leader ta dolo MAC Richard Tokbi. Alangli site aphan sitame nelitum batai ko-an aba suri ta keplengthupo. Alangliphan la border pecheng aphan ta neli chingkidam. Alangtum batai thom phli vang-etlo laso along ta. Alangli akam klem aphan ke mathathe. Ako dak sitame chu neli along vang neliphan nanghangsi dak delong long langlo tovar abang chelang. Ako nangbonai pipo pu. Sita nelitum abangke ahokpet abangke kedam kevang ta kasiksak lo non make. Kasiksak, siksak pik lo arvi nangvecheng apor nanglelo nelitum ke, longle thok thup thup lo. Laso abangke nelitum ke dongthu dongthu lo. Daksi theng han lo bojar kedam an tame lapen keso ke-un-e kachepon kachevan tame siksak o. Amatsi asai jokje nelitum arong, asa agaonbura abang, lapen rong asor damsi dak tebokhet nelitum along a-leader Hun Phangcho kehai alangli alongsi damlo, nangli ke aphrang pen tame inut banghini aphan rapbom. Lapen nangli le nangrapre te nangrap abang avelo pusi nangli non tongsekot pen mane nelitum aphan la arong nangthok pitha. Amatsi alangli abang ta ning keme pen nelitum agaonbura aphan ahotman kipi pen alangli abang ako puthot laso atovar abang nangbonaipi labangke neli choropiklo. News report, Karbi Anglong Live.